ngokukhethekileyo umama olundwendwe lwethu osuka kude, omama abakhulu beliso, ozihlalo nekomiti zabo zamakhaya, omama bonke notata, indwendwe zethu eziphakathi kwethu. Ndicelwa ngubawo umongameli ukuba ndizokufunda la magama alamantombazana athe sisenhlanga uYehova uThixo wawabizela ngasentla. Sizicakakazi ebesifuthula sinqunqa nazo kule ndawo. Ndiza kubiza igama lomuntu nesociety yakhe bomama, simcela umama uSihlalo azokumela ikhandlela ligama. Umama wokuqala umama uNokuthula Majolo, eMakhaza Society Saturday. Sibe nomama wesibili umama uSephelina Mgwali Andrew Saturday. Sibe nomama uThobeka Ngcola Makhaza Sunday. Sibe nomama uFaniso Nobuntu Beauty Khasmeni Makhaza Thursday. Owesithandathu umama uJoyce Khum Lithapak Saturday. Owesixhenxe umama uWelekazi Khondlo Khayati Saturday. Sibe nomama wesibhozo umama uClara Mgidi ngowase Andrew Saturday. Sibe nomama uNopasile Mhambi Andrew Saturday. Sibe nomama uRegina Bonga waseKhayati Saturday. Sibe nomama uBekhi Mkhali Andrew Saturday. Sibe nomama uNgotho Khayati Thursday. Sibe nomama uNomonde Mbusi Lithapak Saturday. Sibe nomama uNomathemba noNtombi Msoki wase Milton Matiwane Saturday. Sibe nomama uNothembile Dikana DF Thursday. Sibe nomama uVathiswa Giyose Mandalay Thursday. Sibe nomama uThandi Weduda EDF Thursday. Sibe nomama uVeronica Phamodi wase Andrew Saturday. Sibe nomama uShila Siyongwana umama ngwaseLithapak Thursday. Sibe nomama uNozukile Ntoni waseMakhaza Thursday. Sibe nomama uNovusikhaya Msomi wase-Site C Saturday. Umama wongokugqibela bawumongameli umama uNokwanda Manzi ngowase-DF Saturday. Baphelele bawumongameli lamajolikazi awe esemkhosini. Ndinikezela uwe bawu-president ngoku nabona phakade. Amen.
uThixo uyise onamandla wonke, umdali wezulu nomhlaba. Singabantu futhi. Ilanda yobi nobinyama leyomuntu wamigada. Kodwa nombona ngamehlo. We are people of resurrection. Aba bantu sibakhumbulayo namhlanje babephuma lenkomo.
esithi nakuvuka komzimba nabubomi obunaphakade. Ngoba olwethu uhambo, ukufa is not the destination, ayisosiphelo, kodwa ngapha kwengcwaba ukubomi obunaphakade. Yile nto sithi nakuvuka komzimba ekufeni nabubomi obunaphakade. And therefore Rhamente ndizama ukuthi ningathi xa nibacingayo, xa niba-imagina, xa nibona imifanekiso yabo niphelele engcwabeni. Amehlo akho mawagqithe engcwabeni, ukhangele ngapha kwengcwaba, ngoba nathi sawufika engcwabeni kodwa sawugqitha engcwabeni. Yiloo nto sivume ngoma sithi nakuvuka komzimba ekufeni nabubomi obunaphakade, ngoba asikhonzele ukuphelela engcwabeni, sikhonzele ukugqitha engcwabeni. Ndicela mama uvice noma upresident ndinimeme, sizawucima la makhandlela. Omnye uzawuqala kweli cala, omnye aqale ngaphaya, nakudibana apha esizikithini. Sawuma ngeenyawo Rhamente xa sicima la maqhawe, xa sicima aba bantu beberhuqa kolu manyano, kodwa kwaba ngumzuzu wokugqibela. Ithi ke loo nto nawe nqwenela okokuba nelapho ikhandlela mhlawalala kolwaa manyano lwakho, ze kubekho umntu ozawuma ngabi nantlungu, azothatha isibane sakho akhanyise, awugqiba sicime ikhandlela lakho. Sinqwenela loo nto xa sizawuvuma ingoma, xa mama uvice nomama upresident, omnye uzawuqala kweli cala, omnye aye kwelaa cala. Sizawuthabatha le ngoma siyivumele phantsi, siyivume ngesizotha. Jerusalem, ikhaya lam endilithandayo, wofezwa nini umzamo wam, ze ndiphumle kuwe. Obona nina amehlo wam loo masango mahle nezitrata zegolide zomzi wosindiso. Umzi omhle kune-Edeni ongangenwa sono, nezihlalo zawo zihle ndikhumbula wona. Sayicula singancamanga le ngoma, sithe thu simamela le nto yenzekayo, sizenzele owethu umfanekiso okokuba xa sisicima la makhandlela actually sithi okwethu ukwazi ukuqiqa kwazi uThixo. And therefore xa sicima amakhandlela kweli cala senze hand over kuThixo, okokuba nguwe ngoku uyawuthabatha apho thina uphelela kwenu ukwazi kwethu. Jerusalem, ikhaya lam endilithandayo, wofezwa nini umzamo wam, ze ndiphumle.